Nos a ripará ku den último, nos bisa, dianan aki, bosonan a risibí, nos ta bisa, boso bulletproof vest. Kiko eigenlijk ta pasando, Rodney? Pasobra ayera nos por a wak señor minister Roque Chong tambe sali afó, bisa ku e hasi su parti, el a bestèl loke ku bosonan a pidi. Dus mi ta kere tin un miskomunikashon kinan. Kiko a sosodé, Rodney? Biniendo riba e punto ei, tambe kere trese un aklarashon. Mi tin ku atmití ku minister tin su rason. Nos a aproba, nos a firma, nos no por kita esey. Pero nos a pidi den e decisionnan cu nos a tuma, nos a pidi pa un bulletproof mas adecua, mas miho. Y den e foyetonan of den e documentonan cu nos a haya, nos no a pidi pa un concealed. Nos a pidi un pa nos pone riba nos uniform, cu nos bisti mas facil. Nos a pidi pa un mihó kalidat i nos a haya un kalidat inferior. Pa kuminsá tambe bo por wak duidelik den e bulletproof vestnan ku nos tin ku ta bisa duidelik ku e no ta ballistic protected si e no tin e plachi i nos no tin e plachi. Anto e ora ei nos ta bisa e no ta muchu. Calidad pa nos coleganan por cana corre rond pasobra e ta gewoon si mi por a hera e ta steek proof e ta pero bullet e no ta dan tin ke no tin e plachi. Rodney pa nos papia honesto ta bisa na un papiamento ku pa tur hende por komprondé na plaka chikito. Dus e bullet proof vest ku bosnan a risibí ta ku ban pone por ehèmpel un persona tira e por perforá bosnan, bosnan ta risibí e bala. Dus Y locual cu ta trata e bulletproof vest, ban pone esaki aki, estrella uno, bo tin estrella uno te cinco, bosnan a ricibi uno e ora aki, en bes di cinco di locual cu bosnan tabata desea. Bo a bisa e mas miho cu mi por a pensa. Algo asina similar e ta. Nos a haya un di menos calidad di locual nos a expect di haya y di locual nos a pidi y di locual nos a worde mustra den e foyetonan. Nos no a sinta cu ningun comite. Nos a wòrdu gawon presentá dor di e momen e tempu ei e KMT ku esakinan ta dos choicenan. Nos tabatin un ku tabata Danas di Merka i nos tabatin kompania di Sport Caribe. Antobra e skohensia a kai pa Danas dor di KMT promé ku nos mes a tuma desishon. Nos na ultimo a tuma e desishon di bek nan op den Danas, pakiko? Pasobra e IBT'ersnan ku ta e ekspertonan den KPA tambe a tuma nan desishon i a bai pa esun di Danas. Mirando nan profeshonalismo i nan eksperiensia den e kone aki, nos di oke, nos ta bek nan op pasobra nan sa mas mihó ku nos. Pero awor akinan nos no ni haya esun ku nos a ekspèkt di haya. Dus p'esei mi ta bolbe ripití atrobe, Mi no por tuma minister Roque Chong na malo, y local el a bisa ayer, e tin tur su razon, pero e koki ta mai mas den e bedrijfsvoering cu a tuma e decision pa cua bulletproof vest a worde cumpra. Y den e caso aki, ken ta e persona, dus den e caso aki, ken ta e persona cu of Kua ta e komishon òf mi no sa kon esaki a bai den boso kaso, pero ken di personanan ku praktikamente a tuma e desishon i hasi esaki? Mi no por bisa konkretamente kua ta e persona pasobra mi lo bai dirèkt riba e persona, pero e ta e e toentijdige KMT. Oke. Señor Rodney, den e kaso aki e problema ta ei. Awor nos tin ku buska un solushon. Kiko señor Solegnier ta pensa, nos ta bisa, kiko lo ta e solushon pa nos por drecha e problema aki? Wel, esei ta lokual mi kier haya tambe di por ta minister, por ta di KMT, pa nos yega na un solushon mas pronto posibel, paso kòrda bon, e veiligheid di nos koleganan ta na vanguardia. Muy probablemente e e tempu ku nos a papia di e situashon di e dos koleganan, nos no ta tin bulletproof vest. Who knows, por ta si nan tabatin bulletproof vest e tempo ey situacion por ta ta diferente, nos no sa. Dus mas ekipo, mas miho nos ta protegi, menos risico tin pa nos eyfonan y menos desgracia por bin cune eyfonan. Usuarionan di 24 ora esey tabata sigur presidente di spa, señor Rodney Solegnier. Manera bo wak solucion nan kier tin e solucion. E bulletproof vest cu nan tini no ta adecua pa polis. Nan ta na Aruba caba. Por ta, ey, pasele por ta pa e personanan cu ta cuidador di preso na kia y haci un bestelling nobo. Anto bin ku esun adekuado, e por ta un choice, e por ta un bon idea, pero manera Roti mi a bisa, un solushon mester bin. Su deseo ta, e no ke sigui, bo mes a skuch'é, no ke sigui den e forma aki, sino e ke trese solushon, e ke sinta pa papia pa wak kon ta bai regla esaki. Mi nòmber ta Leo German, nos ta aki namens for di Pova, tras di kamera ta Theodor de Jong. Nos ta Promé den Notisia.